Nangis lah. Ada lah. Ada. Ya kalau udah nangis kayak gimana sih Kak? Kalau gitu. Tapi kadang-kadang lagi diem juga pernah. Kameranya udah roll ya? Udah. Nggak ngomong. Aduh, lagi pakai lusuk lagi nih. Biar cakepan dikit merah nih. Ini dari Nama Beauty, nomor 83. Jadi kalau aku pakainya sukanya di tap. Jadi nggak usah terlalu kayak tuh. Cakep kan? Nah, ini ada sisa-sisa lagi, aku taruh sini nih. Nah, ini nomor 83, salah satu favorit aku juga di Nama Beauty tuh. Bukan, sebenarnya bisa pakai lip and cheek, jadi nggak usah terlalu menor, jadi di tap. Tada! Tuh, cocok kan? Tak, itu dong. Anyway, hari ini aku memang agak santai. Aku ada di rumahku, di kebun aku, dengan pakaian yang santai, merantai, karena habis olahraga, habis cuci muka, belum mandi, nggak apa-apa ya. Kan YouTube Eke suka-suka gua dong. Dan juga lagian ya, nggak usah terlalu cakep-cakep gitu, makeup capek lah. Yang penting kan kontennya, isinya, apa yang pengen disampaikan, bukan mukanya. Ya muka juga penting sih, tapi ya setidaknya kan nggak jelek-jelek amat juga. Makanya aku pakai Nama Beauty nomor 83. Di tap. Oke, so guys, sebenarnya kenapa di setting gini? Ya, ala kadarnya namanya juga di rumah ya. Aku tuh mau kedatangan tamu. Sebenarnya janjiannya itu cuma sarapan di rumah habis olahraga. Aku jebak dia nggak tahu ada YouTube lagi mau syuting, dia nggak tahu. Tapi dia bilang, "Elo ngapain? Gua mau makan." Oke, nanti siapa? Dia lagi on the way. Oke, jadi sebelum kita menunggu bintang tamu kita kali ini lagi OTW, saya juga pengen menjawab banyak sekali pertanyaan dari para netizen yang sudah ramai sekali di kolom komentar. Tapi untuk mewakili pertanyaan-pertanyaan dari netizen, saya akan memanggil bintang tamu saya yang akan hadir, yaitu Duta Besar dari Netizen Republik Indonesia. Hai guys, Duta Besar dari Netizen. Kita belum nah, cipin dulu. Nah, hai guys, muncul lagi, makin terkenal aneh followersnya makin banyak. Oh, endorse tambah banyak. Tujuannya gitu ya? Enggak juga, ibu kan baik. Ini baik banget, bantu temennya luar biasa. Yang penting bisa sukses. Iya, dari mana? Oh, dari olahraga belum mandi ya? Kan belum mandi aja udah cantik katanya. Udah, bukan basa-basi, cepat namanya apa? Sini gua jawab. Siap, ada beberapa pertanyaan dari netizen nih kak. Dia udah ini ya, tampilnya udah lebih luas ya, lebih halo guys, gitu ya. Biasanya itu. disuruh apa dari hati? Pertanyaan pertama nih kak, ceritain sedikit dong lika-liku perjalanan karir Kak Luna. Aduh, pertanyaannya standar banget ya. Iya, standar banget. Ya, Yang lain Wikipedia juga dong. banyak. Cuman orang pengen tahu, kan tuh dari jatuh mulai jatuh itu Kapan gue jatuhnya? ya itu Ini beneran netizen yang nanya? iya. Ini tuh lebih pada usaha yang dikit aja. Usia ini apa ya? Yang pasti jangan khawatir, semua orang pernah merasakan kegagalan. Karena kegagalan itu adalah bagian dari kesuksesan. Kalau nggak pernah gagal, nggak akan tahu namanya sukses itu apa. Saya sudah sukses? Belum tentu. Menurut kalian sudah sukses dengan, ya kalian bisa lihat saya punya rumah seperti ini. Tapi mungkin buat orang di atas saya, rumahnya cuma segitu. Tapi itu adalah kekuatan yang berbeda-beda. Kalau ditanya pernah jatuh, pernah. Pernah salah memilih partner, pernah. Pernah ditipu, pernah. Semuanya juga pernah. Tapi karena pernah ini seperti itu semua, jadinya belajar. Kalau ingin memulai sesuatu usaha harus terjun langsung. Kalau punya duit doang, modalin di orang, itu kan dibodohin nanti. Tapi kalau misalkan pengen tambah pinter, pengen tahu rincian dan segala bentuk usaha yang kalian gelutin, ya harus terjun. Kayak misalkan salah satu contoh ini Nama Beauty, saya ke
ke pabrik, saya benar-benar meeting, saya tanya, oke, sampai pemilihan formula, warna semua itu harus ada di sana. Saya. Tapi kalau udah setelah berjalan kan udah mengerti prosesnya. Ya udah nanti tinggal tektokan aja, bisa by email apa-apa. Tapi untuk pertama ya memang harus berada di pabrik, datengin. Kalau bisa nggak cuma satu pabrik, gitu, minimal 2 lah. Jadi tahu perbandingan harga, terus bagaimana kinerjanya, pabrik satu dia prosedurnya gimana, pabrik prosedurnya gimana gitu. Dan juga kita bisa punya cadangan, kalau pabrik pertama gimana nggak bisa produksi, kita punya opsi ke pabrik-pabrik berikutnya. Tapi harus detail gitu, tahu modalnya berapa, satu ini berapa, dan pada saat mau dijual udah tahu keuntungannya berapa. Dan keuntungan itu untuk pertama dipotong COGS, berarti modalnya harus dibalikin, terus udah gitu berapa orang yang kerja sama kita, itu juga harus dihitung untuk menentukan berapa kali untung yang diperoleh oleh satu ini. Ya kurang lebih begitu. Atau Instagram aja, online aja, wawancara orang terdekat, tetangga, ibu, kakek, nenek, cobain dong post terus atau ngetok pintu, jadi saya punya produk gitu, sampai akhirnya nanti bisa lebih berkembang. Banyak cara menuju Roma, banyak jalan menuju Roma. Jadi jangan takut, jangan berpikir, oh gila kalau bikin produk kan pasti harus gede ininya gitu. Enggak. Mulai dari pertama bisa di dapur bikin kue, cobain ke tetangga kan bisa juga, banyak hal gitu. Udah menjawab? Udah. Sekarang pertanyaan yang agak-agak serius. Oh gitu. Pertanyaan pertama, pernah nggak? Pertama tadi pertama mulu. Ya, tadi kan yang serius, tadi nggak Oh. serius, ya. Yang pertama, pernah nggak kalau hidup mau ngasih? Ya sering lah. Peragain dong. Namanya nol guys. Lagi dipijit gitu. What? Lanjut. Pernah atau enggak nangis karena kehilangan pekerjaan yang diinginkan? Oh pernah. Apa tuh Pak? Bener nangis. Nangis lah. Ada lah. Ada. Yo kalau udah nangis kayak gimana sih Kak? Kalau gitu. Tapi kadang-kadang lagi diem juga pernah. Suaranya tiba-tiba diam terus nangis. Pernah nggak seorang Luna Maya pinjam uang ke orang atau ke teman? Pernah. Iya pernah, tapi nggak dibalikin. Oh enggak. Seringnya kebalikannya ya. Iya. Pinjemin orang, tapi orangnya nggak balikin. Kok dipinjemin orang duit? Pinjemin orang duit. Pinjemin orang duit, tapi nggak dibalikin. Iya. Ini nggak coba nagih. Nanti saya muka. Udahlah saya ikhlasin aja deh, daripada saya malu sendiri sama diri saya sendiri kok nagih uang saya kok kayak saya yang utang gitu. Sering nggak tapi. Ya enggak. Mas ini. Sini. Pernah nggak nahan takut pas lagi berdua? Oh enggak, saya orangnya los. Nggak ditahan berarti. Ya, kalau baru-baru deket ya tahan bener. Sampai pernah minum Nexium, saking mana gitu kan. Ternyata naik biaya angin duduk, minum Nexium terakhirnya. Enggak sih, ini ya, YouTube itu. Rio Dewanto. Ini ada Ya ampun Rio Dewanto. Rio ada Dewanto. ambasador netizen Indonesia sedang bertanya sama saya. Iya Pak. Pernah nggak nyontek pas ujian? Saya nggak mau nanya. Sering. Ketahuan nggak? Ya, hebat gitu. Banyak cara. Dulu sini dulu. Teman satunya lagi hips dan have. Ini dong. Hip dan have. Hati-hati ya. Ada pertanyaan lagi? Ada. Pernah nggak cinlok sama seseorang? Nggak pernah dia. Kok pernah? Iya. Kok kamu tahu? Nggak, dia nggak pernah dia. Nggak pernah. Pernah. Pernah? Kok pernah? Enggak, lo nggak sampai cinta. Oh iya. Ini juga cinta lokasi. Pas di lokasi udah nggak di lokasi ya berubah. Oke, Nah, itu hanya pernah terjadi 2 kali dalam hidup gua. Saya itu nggak pernah. Nggak pernah. Gimana kalau Rima digantikan oleh Mas Iwan? Boleh. Lebih spesifik Ini banget. bintang tamu kita sudah hadir. Yeay. Terima kasih. Saya take on.